Hi ei zuk en a, hi lai hin theitui pahni, cold drinks pahni um a, Coca-Cola le Sprite. Chun hi lai hin gosen beisim ngei um a, hi ieng tak am a ni kan hriet naw e. Chem dam a um a. Hi hi ei zuk en a, ieng lei am a na ei ti chun chu ei actor Lilzo-a birthday a na. Hi a birthday kha suna kan lo hriet naw a, zana hung hril chau a. Emergency birthday lawm kan thaw ding a nih. Tuhin a birthday boy hung lut ding a na. A fans an tam khawp el a, fans hi 20 vel deu thaw an um a chu. Hung la nawng kan ta. Tuhin a birthday boy pa ko lut kan ta, mipuiin hla kan lo sak ding, happy birthday hla kan sak pek ding. Hung rawh le. Hei, actor. Hung rawh le. Aw, hung lut mek ta. Aw. Aw. Aw, sak rawh le. Happy birthday to you. Inthung rawh le, inthung rawh. Aw, le. Lilzo, happy birthday to you le. A birthday ni bawk a, a kum hi a tam ta awm si zuk indon ei tih. Tuta vel i birthday hi i kum iengzat a ni am a na? A theinghil maw? Aw. 16 maw? Aw, 16 maw? Aw. Chu chu, a na, naupang i la ni chu te maw? Aw. Aw, a na chu, puitling Sunday school ei lut ta bawk si. Aw. Kum 16 ka ni ti nawk a hi, a vang nei ding a dam sawt chun chu, a birthday hmang sawt ding a na. Vawisun khawmin kum 20 a phak ta a chu, a nu khan chu kum 20 a pel ta ti a, ama ruok hin chu chu kum 16 ka ni ta le. Zuk en sin ta kha ieng am a na sunga um hai kha. Hawng sin rawh le. I hawng ringawt ding, i tawk naw ding. Aw. To, to, iem a ni, iem a ni le. A hming kha tu am a ni aw? He? Tu hming am a na ziek kha? Ha? Zuk en nawk ei tih, hi tu hming am a na ziek hi? My name. My name maw? Aw, iem a ni le i hming? Maw. I hming in ring dan hril rawh. Ding dong. I hming kha Lilzo an ziek a ni kha, aw. A ni maw? Aw. Le, a le khawm a na, Lion hotupa hminga um a, ama'n candle hai hung sitpui a ta. Aw. Hi khawm hi, Silmadan thawka hung a ta na hotupa hminga hi. A birthday, aw, a candle hi, hang en ei tih, ieng candle am a ni ding. Tulai candle a vang ta khawp el a, mombati an ti kha. Aw. Le. Aw. Le. Tuhin candle hin sit zo ta a. Ama'n hung mut hlum a ta, mut hlum zo chun birthday hla ei sak nawk ding a nih. Aw. Lilzo, a hming an hlu khum ta candle-in. Hi cake hi pahni a na. Pakhat khawm hi Lilzo tho a nih. Zuk hawng reng reng ei tih. Aw. Aw, khawm hi Lilzo tho a nih. I mi ti, i mi ti. Chalrang hai khawm nei phak lo hai, aw. I mi nei phak naw. Chalrang hai khawm nei phak lo hai, aw. I mi nei phak naw. Hi cake ang hin nei phak naw ni, aw. Aw, hi ang cake ang hi Chalrang hai khawm an nei phak lo. Eini tribal local made ngat maw. Eini Churachandpur-a bakery inhnik pawl le changkang pawl hai hi Gosen Bakery hai siem a nih. Hi birthday cake pahni. A san chu a kum tak birthday le vawisuna, vawizana a hril a kum 16 birthday kha a pahnin kan lawm tina a nih. Le tuhin candle hai pahni mut a ta, hla kan sak nawk nih. Mut rawh le. Dam ten mut rawh le. Aw. Aw. Aw, khing ting, khing ting. Aw, le. Birthday hla sak nawk ei tih. Happy birthday to you. Aw. Hello le. Aw. A fans an tam an, a fans a chu cover naw ding. Happy birthday to you. Woo! Le tu. Hotupa hmingin pakhat i cut a ta, an ba ding a nih. Khawm, intlang tir rawh ma, khawm. Khawm i choose lem ding, khawm i tlang lem ding. Lu tlang rawh, phat an lem khik la. Aw, a blue kha maw. A blue hi. Aw, le. Aw, an hnik awm de aw. An ba ta ding, an ba ta ding tun. Oh, an bar ta. A bieng a la nal naw, a bieng a la nal naw, a lek kha. Oh, birthday boy. Le, hi hi, a birthday cake kan fak zo pha pha le, birthday party kan nei nawk nia, san lo sunga hmun pakhat a hril nawk kan ta chu chu, nakie le a bu fakna kan hung cover ding a nih. Le, kha po a khan tuta, a birthday hi taka cake kan cut-na chu kan zo ning a ta, nakie le a bu fakna tawite kan hung cover nawk ding a nih. Hi, birthday party kan hmang ta a, birthday sa fak mek kan ta hi. Bawngsa, inhnik tawkin. Nu zo, birthday ni bawk ei fak ṭeu ding hriet am? Oh. Dit tawkin ei fak ding. Le hi a du zawng kan lo siem pek a hi. Dan le. Mata nawt le. Birthday party dit tawkin a bei ding a nih.